Kebanyakan nyang geukalon dalam syurga tak lain adalah orang miskin dan reda dengan kemiskinan. Hana Allah bala. Maka teubeutôi jih kan geujok tanyoe peue hareuta nyoe, teubeutôi jih karena Allah teuma sayang keu tanyoe. Ada negeri nanti yang lebih cantik, lebih indah di luar sana, ibu bapak, setelah kita meninggalkan dunia yang fana ini, yang kekal abadan abadi selamanya kita di sana. Oh ya Allah, ya Karim. Kalau geupeudeuh syurga jinoe lé Allah Taala bak geutanyoe, geupeudeuh sigoe lét mantong, hana yum donya nyoe rasa jih dibandingkan syurga itu. Kalau seandainya Allah nampakkan tempat kita di surga, geugantoe lé Allah Taala donya peue nyoe, gadôh lagak donya nyoe dibandingkan dengan surga Allah. Ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala qalbil basyar. Sesuatu yang tak pernah ditengok oleh mata, tak pernah terlintas di hati, tak terdengar oleh telinga, dan tak pernah terlintas di hati dan pikiran manusia. Nyoe keuh nyoe nikmat syurga. Makanya kakak tuan bandum, tujuan hidup seorang mukmin bukan di dunia. Tujuan hidup seorang mukmin tak lain abang, yaitu surga, darul qarar, dar, rumah nanti kampung halaman yang kekal selama-lamanya kita di sana. Meuteupeu keu uroe tuha, karena nyoe kon tujuan udeb tanyoe. Tujuan tanyoe geupeuudeb lé Allah Taala hana laén supaya teunang singoh di akhirat. Maka sigohlom teunang nyan, sigohlom seunang, seumah Tuhan. Sigohlom seunang, peutaát keu Allah. Cara taát jih kiban teungku? Patuh peurintah Allah. Cara patuh jih kiban teungku? Seumayang. Cara seumayang kiban teungku? Beuna iéleumé. Untuk beuna iéleumé kiban teungku? Jak majlis taklim. Jak majlis taklim kiban teungku? Jak, aku bagi. Jak. Malam Selasa. Malam peue? Jumat. Sabtu. Aneuk muda na. Ureueng tuha na. Nyang aneuk muda meusaho, hana krim icin dan inong. Iji jak buat tu beutôi hana musti beuna teumpat lagèe nyoe. Inong ju krim icin. Dan tunggu. Tunggu nyang sikana, bukan nyang sikana. Adik-adik yang muda-muda belajar kepada guru-guru kita. Ngono bak guru-guru tanyoe nyoe, supaya kita bisa nanti menjadi imam bagi, setidaknya beujeuet keu imum keu inong tanyoe ka jeuet. Meunyoe ureueng laén kadang hana patéh, dengan copot nyoe. Inong nyoe ka patéh nyoe. Meunoe lakèe meurunoe ayat seumayang, lakèe meurunoe puasa, lakèe meurunoe cara azan, lakèe meurunoe tauhid. Cubalah. Rukun qauli, rukun fi'li, rukun qalbi dalam seumayang lakèe meurunoe. Insya Allah, pun demikian adik. Walaupun kalian tak duduk di pesantren, kalian bisa menjadi imam di kemudian hari. Dan nyang ulang-ulang sampaikan ibu bapak. Ilôn lôn peubuet cit lagèe peubuet lé gurèe tanyoe nyoe. Leubeh kureueng lôn peutupat ayat seumayang nyoe 2 tahun. Jumlah mereka itu lebih kurang 70 leubeh. Tuha muda 70 droe trok nyang ka meucuco. Useuh mandum. 74. Sidroe-droe. Meusidroe han teuma. Trok bak tahiyat, attahiyatu, munkaratu, salawatu, la ilaha illallah. Dari pajan nek lagèe nyoe nek, dari ureueng nyang kon, mungkin mamangat atau deh. Cuco ka lahé. Ya Allah, ya Tuhan. Lôn peutupat. Tapi watèe lôn peutupat ngon ibu bapak dan bandum, bisa menjadi imam ngon ayat seumayang manyèt, ngon seumayang jenazah lôn peurunoe, bisa dong keu imum 13 orang. Han kon di pesantren, tapi bisa berdiri sebagai imam. Potensi berdiri sebagai imam itu bisa. Teukeudi meuninggai mak, bisa jih lôn dong keu imum. Nya, payah laén na tunggu, nyang laén na hana tadong keu imum, ka tuha-tuha dah. Allahu Akbar. Hana gèt timang lé. Allahu Akbar. Nyang muda-muda lagi nyan. Nyan hai teumpat akbar teukon, kebak teukon, bak teukon, bak, bak, bak teukon. Tak ada kalah deh. Ya kan? Jadi, lôn peurunoe. Cara lôn peurunoe kiban? Lôn praktek. Lôn peuapai ayat seumayang manyèt, lôn praktek. Cara praktek, lôn jeuet keu manyèt. Bukan seumayang. Alah, manyèt udép ka seumayang. Ma, sini ada hati Allah. Allah, maka dari kata kita doa mereka. Allahu Akbar. Lôn ingat. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Lôn dek-dek mata tu. Beutôi bukan lôn keunoe tugu. Mayang ju lôn tu. Manyèt udép. Lôn jeuet keu manyèt. Dup nan tapéh lôn watèe nyan. Dup nan lôn dek. Aneuk bui bubur, lôn jeuet keu manyèt. Ibu-ibu nyan, kakak-kakak, tanyoe kakak, apa beutôi tanyoe ayat seumayang cit ka habéh jeuet. Cuman nyang jeuet tanyoe jeuet yoh watèe gadih tanyoe dilèe. Jeuet watèe ubit-ubit tanyoe dilèe. Cubalah nantikan, cuba peutupat di ubak gurèe tanyoe inoe. Cuba gurèe dengarkan Fatihah lom sigoe gurèe. Imam pun hana. Sebab, nyan bapak. Fatihah itu rukun seumayang. Kalau hana timang rukun, han sah seumayang. Nyoe peukara jih. Seumayang soe dong jeuet. Oh, tunggu tanyoe tunggu kong Allah Taala, Tuhan Maha Mengetahui dulu. Akan tatem peubuet dan dumba di atas ka tatem. Tuhan mengerti keadaan nyoe, mengerti. Cuman kon nyan hukumi. Kalau seandainya Tuhan mengerti kepada orang yang baik, tak ada Allah mengutus para nabi dan rasul. Hana ulama. Geuutus nabi supaya kita pintar. Geuutus ulama supaya kita belajar. Peubeutôi cara ibadah. Maka jih dong, ureueng dalam donya nyoe kakak ibu abah, na dua perkara. Na ureueng nyang hana seumayang, na ureueng nyang seumayang tapi hana dikira di Allah Taala ureueng nyang seumayang. Toh ureueng seumayang, toh ureueng nyang hana seumayang, yaitu ureueng nyang di mana mereka tak sembahyang sekalipun. Tuhu hana, dah hana, hana seumayang. Yang kedua, ureueng nyang seumayang tapi tak dianggap syarat dalam syariat. Toh ureueng nyang hana muphom tata cara seumayang, rukun qauli hana muphom, rukun fi'li hana muphom, rukun qalbi pih hana. Nyoe juga, walaupun dia sholat, oh, kita seumayang, kalau hana nyoe kakak ibu tetap kita tak dianggap sebagai orang yang sholat adanya. Maka peubuet majelis taklim lagèe nyoe, supaya kita dianggap. Dan nyoe peusah hana seumayang, peusah hana. Masalah geuteurimong urusan Allah. Asai sah lé. Lagèe nyan ni. Kon makna jih kon. Oh, itu keunan Allah Taala, berarti nyoe kan kata tim, kata tim nyoe, Allah Taala. Apa mampu ni? Bukan mampu ni, bah. Kon ditanya Allah Taala, dia kata, "Maka seumayang, tapi dah nen tu. Kemudian dia nyan salah tu. Nyang carong lôn," begitu. Anak kita lagèe nyan. Kenapa kau tak belajar? Nah, cuma meurunoe, ya Allah. Majelis taklim bukan belajar. Engkau payah tak kuja, kan dong rumpok majelis taklim tapi hana gèt, engkau payah ya, majelis taklim, majelis taklim umum. Padahai bukan belajar. Nyan katanya, sebab tobat yang paling utama di dalam, yang pertama dalam Islam itu bukan tobat dari hana seumayang. Tobat yang pertama yang ditekankan dalam Islam, tobatnya kita daripada kebodohan kita sendiri. Sebab Bapak Ibu tadi pernah dalam kebodohan, dosa besar setiap harinya. Kon hana kebodohan nyang tateupeue mandum, setidaknya tateupeue mantong seumayang, tateupeue cara seumayang. Trok bulan Ramadan, beutateupeue bulan Ramadan. Itu sampai peugah lagèe nyoe. Nyan teungku-teungku nyang muphom kamoe ureueng awam, pane na muphom. Kon lagèe nyan, nyoe wajéb mandum. Kon bak teungku. Ya. Ya. Nampak kan? Kaji ada bikin ibu-ibu. Yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, makanya cobalah. Coba biu-biu, biu-biu, perhatikan, perhatikan cara-cara kita ibadah. Dah, kembali kita ke persoalan dasar tanyoe bunoe. Saidina Ali nyang teungeut bak teumpat éh Nabi tanyoe. Abu Bakar, "Lôn tuan ya Rasulullah." "Kau bawa saya ya Rasul," Abu Bakar. "Oh ya Rasulullah, tajak ju ilèe." Jeh. Geuteubiet Nabi, geucok tanoh, geucok anoe, saboh geugang, geutipu, serak. Tertidur semuanya ketika itu. Tertidur. Ureueng nyang keliling-keliling rumoh Nabi tertidur mandum. Meunan tertidur awak nyoe bunoe ibu bapak, Nabi melangkah selangkah demi selangkah dengan Abu Bakar, berangkatlah Nabi sampai ke Gua Sur, ke Gua Hira. Jiôh Mekah ngon Gua Hira nyang kon toe kakak ibu. Jauh. Tapi dengan kaki Nabi menempuh perjalanan di malam hari ketika itu. Lagèe nyan leupah Nabi tanyoe, sadar kafir Quraisy. Beudôh mandum. Tamong lam rumoh Nabi. Ban geulop ija limbot watèe nyang keuneuk dak, kadang Saidina Ali. Teubak nyoe banyak. Ali, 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 Ali. Kon Muhammad, kon Muhammad. Ada. Awak, oh, yo. Yo kan Ali. Sebab sahabat Nabi nyoe na dua nyang paleng yo kafir Quraisy. Dan dua droe nyoe paleng seugan. Nyang yo yaitu Saidina Ali dan Saidina Umar. Kemudian nyang seugan awaknyan Abu Bakar ngon Utsman. Nyoe Abu Bakar ngon Utsman nyoe seugan, awak kafir Quraisy seugan keu Utsman dan Abu Bakar. Pakon seugan? Karena Abu Bakar nyoe lembut hatinya, dermawan orangnya, sama dengan Utsman. Beliau pengusaha. Jadi, soe mantong peureulèe bantuan, geujok. Hana musti ureueng-ureueng nyang toe-toe geutanyoe. Utsman, mita péng biu. Yo, soe mantong? Utsman, kamoe keuneuk acara, keuneuk acara, sumbangan biu. Nyoe péng. Tetap geujok. Jadi, ureueng seugan kepada beliau. Abu Bakar juga demikian. Lagèe nyan. Tapi nyang dua, nyoe kita takot Ali, Umar. Nyoe abang, nyang meukadeung pi. Saidina Umar dan kafir, Iblih yo keu Saidina Umar. Kan lagèe nyan? Tidak. Ban geubuka, watèe ban jibuka lé awaknyan Ali di dalam. Oh, gata Ali. Oh, apa? Kon kamoe pike Muhammad. Meunyoe Muhammad apa? Kon anak-anak, anak-anak apa? Kon boleh tak buka? Kamoe berarti kamoe teubiet tu, hana masalah lé nyang ibu, hana masalah lé nyang ibu. Cukup puing Saidina Ali berangkat awaknyan tu. Lari Muhammad. Ali di dalam. Bai deungon Ali bubar. Jadi gagal. Nyoe ibu bapak nyang keuneuk tapeugah inoe bunoe peue? Kecintaannya para sahabat kepada Rasulullah, nyawa jadi taruhannya untuk membela Nabi Muhammad. Kaitannya abang kakak ibu tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, kadang tapeugöt mulod, kadang tapeugöt. Meunyoe inoe na peugöt-peugöt pun? Bu? Oh. Oh, lagèe nyan. Geutanyoe na péng 2 juta. Nyoe teungku lôn péng 2 juta untuk peugöt mulod, teungku peusiap makanan, teungku, makanan dan rumput, teungku. Jeuet. Alhamdulillah. Lôn cit na 1 juta, teungku. Hana masalah. 500 ribu lôn nyang na, teungku. Hana jeuet keu hai. Ilôn 100 nyang na, teungku. Jeuet. Ilôn nyang na manok saboh, teungku. Na masalah. Cok manok di blah dua, tupet, panggang. Ha, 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 ha. Nah, kemudian cok peuék boh kicap ya tu. Mé bak awak meudike. Awak meudike yakin lôn keunan mandum ada. Ya kan? Ya kan? Pokoknya bukan wi mulod Nabi singoh. Itu karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Nabi itu lahir bertepatan pada malam Senin 12 Rabiul Awal tahun Gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh. Dalam kitab Al-Barzanji geukheun, lahé Nabi tanyoe itu, ibu bapak, bertepatan pada hari Senin, yaitu tahun Gajah, di saboh kampung di kota Mekah, disebut kampung kelahiran Nabi itu Kampung Ain. Peue nan gampông adék teumpat lahé Nabi tanyoe? Gampông Airash. Mana kau peugah teungku lahé Nabi di kota Mekah? Itu juga benar. Kalau kotanya kota Mekah, kalau kampungnya kampung Airash. Kalau anda tanyong, ada nyang pamaji, mak, pat lahé Nabi tanyoe? Kota Mekah. Peue nan gampông teumpat lahé Nabi tanyoe, ayah? Gampông Airash. Sebagaimana dimuat dalam kitab Al-Barzanji karangan daripada Imam Abu Ja'far Al-Barzanji itu. Kampung Airash. Kampung Airash itu berada dalam ruang komplek Tanah Haram. Di Kampung Airash. Nan lahé Nabi tanyoe. Kemudian, kalau ikut lam Ni'matul Kubra alal Alam, ya, Nabi tanyoe lahé dibidani oleh empat wanita istimewa. Nyoe na peuet droe jeuet keu bidan Nabi. Siti Asia, Siti Maryam, Siti Hawa, dan Siti Sarah. Kalau kita baca dalam kitab Al-Barzanji, senada dengan pun dalam kitab Sirah An-Nabawiyah, lahé Nabi nyoe dibidani oleh dua orang wanita. Nah, Siti Asia ngon Siti Maryam. Na nyang peugah bidan Nabi peuet, na nyang peugah dua. Toh nyang beutôi teungku? Ban dua beutôi. Sebab tanyoe hana inan watée nyan. Meunyoe na tanyoe, mangat tatanyong. Nyoe lôn peugah ban dua riwayat nyoe keupeue? Supaya singoh nyoe na gurée tanyoe dan peugah haba nyoe, bidan Nabi peue? Hana guna peusesat. Eunteuk beda peugah, bidan Nabi peue, apa peue, engkai di peue, engkai peue. Ha, dong ka, itu dari nek, dong kan dua, bidan Nabi jih ka peue, dong jangan sesat, mereka. Ada riwayat, empat. Bak malam nyang Siti Aminah sedang duduk di tempat tidur beliau. Teungoh-teungoh geuduek bak teumpat ék. Seurang geupandang tiang rumah beliau. Lagée nyan teungoh geupandang rumoh ibu bapak. Lam saboh riwayat geupeugah watée nyan tiang itu perlahan-lahan lam pandangan Aminah terbelah. Di ketika tiang terbelah, rumah tak roboh, tapi tiang terbelah. Ngon izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, teubiet nyang pertama dalam tiang nyan itu Siti Hawa. "Assalamu alaiki ya Aminah." "Alaiki salam." "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana. Lôn nyoe Aminah Hawa, ibunda daripada seluruh seluruh umat manusia nyang dalam bumoe nyoe. Teukeujot Aminah, "Oh, nek wai. Nek wai," nyoe. Beruntunglah kau Aminah, rahimmu dipakai, dipinjam oleh Allah untuk mengandung rahmatan lil alamin. Tak ada wanita yang paling istimewa, Aminah, dari pertama saya diciptakan oleh Allah sampai kiamat terjadi, kecuali dirimulah ratunya perempuan itu. Alhamdulillah, makasih, Nek. Sama-sama. Duek Siti Hawa di samping kanan Aminah. Kemudian teubiet teuma Siti Sarah. Siti Sarah tu peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon jeuet peurumoh Nabi Ibrahim nyang jeuet keu bidan Nabi? Padahai le peurumoh-peurumoh Nabi nyang laén jeuet keu bidan Nabi. Kenapa? Ya. Yang pertama alasannya karena Nabi Muhammad nyoe keturunan Nabi Ibrahim. Yang kedua karena Siti Sarah nyoe geupaké lé Allah Taala untuk bidan Nabi karena perempuan yang paling sayang kepada suami itulah Siti Sarah. Luar biasa sayangnya kepada Nabi Ibrahim. Éh na sayang, Siti Sarah nyang yue meukawen Nabi Ibrahim saboh teuk. Itanyoe tateujeuet yue lakoe meukawen saboh teuk? Hana teujeuet. Tapi Siti Sarah geupeuteun até bagi dua lakoe nyoe brat teuka. Hai tateun. Tapi Sarah, Bang Him. Tahu bahasa tanyoe. Kawinlah kau satu lagi, Bang. Kuizinkan kau kawin satu lagi. Padahai hana kai-kai, dia bekerja. Nyoe, Bang, saya izinkan engkau kawin satu lagi, Bang. Ah, kheun bak Nabi Ibrahim. Jika nyoe Sarah, lôn jeuet kah dong inong lôn. Jeuet kah dong inong lôn. Bèk kawin lagi, Bang Him, kawin. Sarah, Bang. Ya, Sarah, kawin lah. Meukawen keu aneuk, meukawen. Bongkar juga, meukawen lah. Geupaksa meukawen Nabi Ibrahim. Pakon inong tanyoe hana lagèe inong Nabi Ibrahim? Karena tanyoe kon lagèe Nabi Ibrahim. Ha, kan? Beda peusalah cit inong. Iya nyoe gohlom yue rencana cit kana. Nabi Ibrahim ka geuyue tapi han keudè. Nyan leubeh. Model-model tanyoe, ujoe keudè. Han potong bebek antai rumoh. Ya, ya. Kawin, Bang. Tak usah. Kukau, istriku, Sarah. Bang, kawin, Bang. Abang butuh anak, Bang, untuk nyambung tongkat estafet abang sebagai nabi nantinya. Kawin, Bang. Meunyoe oh cit kapaksa lôn kawin, Sarah, kah nyang mita inong lôn jeuet? Oke lah, saya carikan istri buatmu. Mita, meuteumé Siti Hajar. Hajar, na lôn makcik, ikah ka tem kawin ngon lakoe makcik? Jujur ya, nyoe kawin lagi, kawin ngon orang tapi pura-pura na tengok dah. Bibi kawin na. Kan jeuet makcik nyoe hana lam pakak kan? Keu makcik lé kiban dua-dua tanyoe nyan. Makcik pih habéh di tabong. Dua tanyoe. Makcik lé duit. Oke, oke. Kan? Meukawen? Yang tukang rias pengantin Hajar siapa? Sarah. Peurumoh tuha tukang rias pengantin. Inan keu jiteubiet na pakai tubang. Binéh hana pakai tubang. Oh, pakailah subang ni, Sarah. Hajar, biar cantik kau ditengok Bang Him nanti di kamar. Oke, nah. Nah, ya. Sebab tong dia dapat anu-anu tubang ni tubui gurèe nyoe bah nama maaf. Iji mutok mungkin ternyata tubang nyoe peureulèe oh watèe lam kamar. Lagak. Nah, hiasan. Bèk pukong lagèe TI. Aja ya, pakai tubang. Itanyoe lheueh bloe bang, ibu bloe. Nyoe ramé nyang hana bang, walaupun ada dalam. Oh, bèk ka lakèe beuna nyoe. Muphom mak? Oke, ya. Itanyoe pangkat tanyoe bi, bèk ka lakèe buet watèe. Kira ini. Akan tanyoe kamai di lé cok PS nyang mantong. Bèk entuk kan. Tanyoe nyoe kepala sikula ada lakèe peujeuet profesor. Hai Din! Kon Allah hana geujok, kon Allah tak mampu memberikan. Cuman peue cit sayang Tuhan keu tanyoe. Ita lakèe peusesuai keu tanyoe. Tanyoe nyang gohlom meukawen, bèk lakèe na aneuk, lakèe mak ilèe. Nyang mantong beuna keu inong, beuna keu inong, beuna keu inong, beuna keu inong. Kana inong, baru lakèe beuna aneuk. Muphom, kon Allah Taala tanyoe hana lom kawin, hana kawin lom. Talakèe beuna aneuk. Peue hana mampu Allah geujok aneuk keu tanyoe? Mampu. Tapi watèe ka geujok deuh ho tanyoe. Tanyoe agam belom meukawen, lakèe beuna aneuk, meungandong ho tanyoe. Kon hanco ureueng nyang gampông, ha? Mak, meungandong. Allah hana ingin, Allah sayang keu tanyoe. Cuma makanya kadang-kadang bang kon tanyoe inoe keu piciknya pikiran kita, sempitnya pemikiran kita seorang mukmin ini, seorang muslim bak Tuhan Allah Taala. Seolah-olah watèe talakèe bak Allah Taala hana geujok, dan seolah-olah Allah nyan hana sayang keu tanyoe. Seolah-olah Allah nyan hana geutem jok langsung keu tanyoe. Bukan demikian. Di ketika kita memohon kepada Allah, hana geujok sesuatu yang kita mohon, itu bukan artinya Allah sudah meninggalkan kita. Tidak. Tidak sama sekali. Tadi meunoe. Nyan contoh. Lakèe mudah raseuki hana cit, lakèe mudah raseuki hana cit, lakèe mudah raseuki pih hana cit. Hana geujok ju. Seubeutôi kon hana geujok. Meunyoe geujok sayang Allah keu tanyoe makajih hana geujok. Contoh, nyoe contoh, nyoe contoh. Nyoe agar supaya tanyoe bisa umpama jih kon untuk taceurna mantong di ubat taqribul fahmi untuk bagah muphom. Contoh, nyoe contoh. Aneuk tanyoe ban jitamong SD. Ban jitamong SD mantong. Ulang SD. SD cit na nyoe, kan? SD, ban jitamong SD. Ilakèe lé aneuk tanyoe bak tanyoe seupeda listrik. Tanyoe ya. Tanyoe na. Péng le. Peue seupeda listrik? Moto ék tabloe keu jih. Moto pakai bensin. Moto pakai Pertalite. Mantong ék tabloe. Ilakèe bak tanyoe watèe nyan Honda listrik. Watèe cit hana mungkin jih Honda listrik. Ubeut. Hana tabloe. Nyoe hana tabloe Honda aneuk karena gohlom layak pakai, benci peue sayang? Sayang. Karena teupeue tanyoe nyang meunyoe imè seupeda listrik dalam dapu bak video. Hana gamba, kok inai untuk tiga. Bak tanyoe sayang makajih hana tajok, tapi bak posisi aneuk ketika ilakèe, ketika ilakèe bak tanyoe nyan hana tabloe. Bak posisi aneuk, mereka beranggapan bahwa kita tak sayang kepada anak. Lagèe nyan jih. Sama ibarat jih meunoe, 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 meunoe. Meunoe, apa contoh? Geutanyoe na bak mantong muyueb dikeue rumoh. Ayo, tak kata inoe. Dikeue rumoh. Dikeue rumoh. Na bak mantong muyueb dikeue rumoh. Muyueb, muyueb, muyueb. Meunyoe inoe peue bahasa muyueb? Muyueb cit kan? Ramai berarti. Muyueb. Bak muyueb. Padum bak teras. Setiap harinya kita menengok na tulo, tulo, tulo peue bahasa inoe? Tulur, tulur. Tulo. Tulo. Na tulo kan, watèe beungoh imè lé naleueng keunan deungon peugöt umpung. Kemudian tu jeuet peugöt lé umpung, yue imè naleueng. Kemudian ka meubeuntuk. Keubiet nyoe watèe nyan, teungoh takalon-kalon. Nyoe meunyoe jadèh ipeugöt umpung lé tulo nyoe inoe, watèe dimeu aneuk singoh, aneuk nyan icok lé aneuk nyan. Aneuk nyan pajoh lé nyan, sabab miyueb. Cok tabeudôh tanyoe taloh umpung tulo nyan. Taloh. Nyoe taloh nyoe adalah sayang atau benci? Sayang. Agar anak itu selamat nanti. Seolah-olah tanyoe nyang na berpesan kepada tulo, bèk inoe kaboh, kaboh meumanyang di uteuk, uteuk pucuk jih kaboh. Mangat selamat aneuk ka. Taloh umpung tulo. Tanyoe sayang keu tulo, ya, tanyoe sayang. Taloh. Jadi bagi tulo watèe ikalon taloh umpung, na sayang tanyoe keu jih? Ha. Paling dah até tulo nyoe, dah até tulo. Mungkin tu dah buet bang. Geutak peugöt umpung ilong. Ancu dah buet. Padahai kalaulah seandainya sedikit tulo ingin berpikir, terima kasih dia kepada kita. Karena tulo kan dia sedikit. Maka su'udzon tulo keu tanyoe. Brok sangka tulo keu tanyoe. Lagèe nyoe keuh bang tanyoe ngon Allah. Kalau seandainya sedikit kita mau berpikir tentang kekuasaan Allah, tentang apa yang Allah takdirkan kepada kita, sungguh tak ada buruk sangka kita kepada Sang Ilahi. Hana geujok. Nyan nyang terbaik. Hana contoh, nyoe keu contoh laén, mangat-mangat muphom. Model-model tanyoe inoe talakée beujeuet keu presiden. Tameudoa meukuboh di babah tu lah kawan. Beujeuet keu presiden, ya Allah, beujeuet lôn presiden, beujeuet lôn keu presiden, beujeuet lôn keu presiden Jokowi hana pas, ya Allah. Atai tanyoe gob hana pas, nyang pas. Beujeuet lôn keu presiden, beujeuet lôn keu presiden, beujeuet lôn keu presiden. Ada? Jeuet. Mampu peue han Allah geupeujeuet? Mampu. Pakon hana geupeujeuet? Sayang Tuhan keu tanyoe, bah. Kalau geupeujeuet tanyoe keu presiden, bang, nyoe beulakeueng minta maaf kalau letting-letting tanyoe, bang, jeuet keu presiden. Hana trok 3 minggu lam istana, ipatong, ipatong lam bumi, puwoe lom keunoe. Puwoe. Hai dah tu, ha. Hai dah tu. Kepala bidang nyoe meulapor bak tanyoe, nyang menteri jih meulapor bak tanyoe, nyang nyoe, nyang nyoe gini, pak, pak, pak. Sagoe-sagoe, pak, nyang lagèe nyoe, nyang lagèe nyoe, nyang lagèe nyoe, pak, hana lé ju bubu, hana pajoh lé, peugah-peugah apa hana lé. Hana dong dalam tanyoe keunan. Maka minta sesuatu kepada Allah itu yang sesuai kepada posisi kita. Gini, adik-adik nyang gohlom meukawen. Tanyoe itam yôh, talakée nyang itam-itam, kureueng-kureueng itam yôh. Ha, gini. Bèk talakée nyang putéh lagèe es batèe, hana teumé. Pakon hana teumé? Bukankah Allah itu mampu, Teungku? Ilôn brôk, ilôn hana göt, Teungku. Lôn lakée inoe beulagak, beulakée bidadari, Teungku. Pakon hana geujôk? Bukon Allah hana sanggob? Sanggob. Pakon hana geujôk nyang model lagèe nyan, Teungku? Sayang keu awak nyoe. Meunyoe inong lagak tanyoe hancô, bang, saya deh. Tajak keureuja pikiran u rumoh. Cuma bana dan jangan gua mau, iya, mau. Maka dia menemukan istri yang cantik daripada kita, nyan keuh udép bumerang jih. Menjadi buah pikiran. Maka dalam agama tanyoe geupeugah peue? Mita jodoh nyoe nyang sekupu, nyang sesuai, nyang setara. Geuyue mita nyang lagak, silakan. Cari nyang cantik, silakan. Tapi takalon posisi tanyoe. Meunyoe hana buah simalakama jeuet deh. Iji jak bak undangan, tanyoe hana tajak, di rumoh tanyoe meupikiran na. Apalagi nyoe mangon bang di kabeh nyoe. Sabab meunyoe inong, ingat deh. Kadang-kadang ureueng inong lagèe nyan hana mandum. Nyoe kon ureueng inong inoe lom, kon ureueng inong pat laén. Ureueng inong nyang hana lam donya. Singoh lôn jak pat laén lôn kheun teuma inong. Meunyoe lôn kheun ju ureueng inong teuh takot lôn hana leupah lôn. Lagèe nyan. Ureueng inong nyoe kon bak tanyoe lakoe dong mata, ibu bandeng jih. Kalon lakoe gob, kalon lakoe jih, kalon lakoe. Ureueng kadang kita nyoe. Lucu dah lakoe. Dia mungkin bisa bertahan. Setahun, 2 tahun masih bisa bertahan. 3 tahun, 4 tahun bisa bertahan. Tapi pertahanan itu goyah. Biôh keunong angén, hancô. Maka yang sepuh agar kita bisa bahagia. Maka kamu doa bak Allah Taala, "Ya Allah, Tuhanku, oh, beunai inong lôn sidroe, beunai inong lôn sidroe, beunai inong lôn sidroe, ya Allah. Nyang letting-letting lôn ka habéh meukawen, ya Allah, ilôn mumak gohlom mupat." Nyang sesuai ngon lôn. Akhirnya lagi, mita lakée bak Allah Taala. Nyan aturannya beusesuai ngon posisi tanyoe. Lakée nyan cit lakée raseuki. Pula sawét 15 ba. Talakée lé meuteumé panen nyoe meuteumé banda. Hai deh. Ngadang ko panen nyoe meuteumé banda, tabah meuteumé banda, tabah meuteumé banda, tabah nyang 15 ba, abui teubiet ya Allah 15 ton. Mang siton sibak pai mubok sawét. Engkau dalam danau beuteubiet boh ni. Hai deh. Talakée nyang sesuai ngon keuadaan tanyoe. Maka kenapa Allah tak memberikan apa yang kita minta? Tak sesuai menurut Allah itu dengan keadaan kita. Lakée raseuki bule, sayang. Aku jawab. Ya Allah, Tuhan, Tuhan, saya tak mengerti ni, ya Allah, Allah mengerti ni, tapi jihad ban lahé, mantong, ya, ban mukawin kata, ya, ya. Tanyoe geujok kaya Allah, aneuk tanyoe jeuet keu agen teubuta. Dan tanyoe kakak ibu abang, Jangan bèk na lam pikeran tanyoe kaya nyan péng mantong. Raseuki nyan péng sagai. Itu bukan semata-mata rezeki. Péng nyan raseuki, tiep raseuki dalam teuntèe péng. Rezeki yang paling bawah itulah harta. Sebenarnya rezeki nyan termasuk inan sehat, raseuki. Aneuk raseuki, lakoe raseuki, inong raseuki, harta raseuki. Kadang tanyoe hana geujok hareuta lé Allah Taala, sehat tanyoe. Nikmat sehat, raseuki sehat kan luar biasa lah. Keupeue adak le péng nyoe hana sehat, hana manfaat. Jak ngon Pajero Sport. Trok rumoh undangan pajoh bu ngon pumpu. Turi pajoh pumpu. Umpat kita kheun. Keripik. Kerupuk. Ah, idéh kerupuk. Pajoh bu ngon kerupuk. Sapeue hana pajoh? Gula ka ié, asam urat ka ié. Ngon Pajero. Hana manfaat. Walaupun kita banyak harta dapat menikmati untuk apa? Cit kalon tanyoe, ngon Honda Supra X125 saja. Trok rumoh undangan. Kan? Boh jengkol inan, boh peudai saboh, kemudian sup lah nyoe, gadu-gadu lah nyoe, seulada ataupun manok di watèe nyan, manok potong di ateueh nyan, tika igok tika lah hayu di roti, han di roti. Dub nyoe nikmat sehat. Nikmat badan mangat pikiran. Itu juga rezeki. Betapa banyak orang-orang yang diberikan oleh Allah Taala, orang-orang yang kaya. Nyoe lakèe meu'ah kon bang tanyoe, bang laén. Enteuk bukan. Orang-orang yang kaya diberikan oleh Allah banyak rezekinya. Berlimpah hartanya, tapi deungon mana-mana. Lalu yang boyeh. Dan jika bri bloe lé awaknyan, pihak ketiga nyang teungoh bungong, kemudian jih molem tang jih ka rusak ngon dapot manyang, kemudian jih. Hai, dia mati. Teumpat éh lagak spring bed. Loteng cantik. Tapi hana mangat keu pikiran. Tanyoe nyang geujok lé Allah Taala Honda Mio Soul saboh nyang jeuet jubit atap lagèe atap roda pui. Ngon nyan honda saja. Lagèe nyan tapeubah rumoh gohlom gèt jak, meurujoh-rujoh ibabah di bandar. Ini pun nikmat yang luar biasa. Bèk tapikir ureueng nyan lagèe nyoe, Bang. Jangan kita memikirkan Allah ini Taala sangat sayang kita nyoe. Bahkan ada nikmat yang paling besar untuk kita orang yang memang hidup di bawah garis kemiskinan di dunia ini. Dok, selamat kita di pengadilan Allah di akhirat nanti. Watèe timbang lé Allah Taala diproses di akhirat. Harta akan dipertanyakan nanti di hadapan Allah. Dari mana dan mana? Dan nyoe pun hana. Apa dari mana? Cit dari mana? Hana, hana. Apa? Mudah malaikat. Tadi na kata kan. Nggak yang bu, nggak yang mau, nggak yang tang tahu je na, aneuk nampak nu. Tapi tak kacau. Tapi tebaku. Tujuh. Kecil dah bangun. Apa kacau? Dua orang mati. Tadi naik sembako. 25 kilo, nanti yang tu punya 25 kilo, boleh nanti lagi dia tak kecil, kan luasnya. Hitung kacau. Rupa hitung selama udah lo. Jangan betul-betul beli dia tak kecil. Dia depa lo kaki. Ngon nyan kau okey, mana ya bihan eh? Apa dah lain pun, dah miusu na tabu hatak lagi atak kota tu. Tapi pak kacau, potong tupak engkok. Jadi kalau 3 juta setengah. Nyan habéh 30 juta setengah tu. Ya tak kita minta. Kalau kami, apa kau ni? Kau ni aja, tak nak jago, mungkin jak bandar, mungkin jak meuseujid tiga kau, jak musala tiga kau, mungkin jak musala. Nafah tiga kau tu nyan, nyan jak tetap lima nyan, lain tu, lain aku jak, lain nak buat, lain cit nyambut dah. Aku. Mana pun tanya oleh malaikat, dah mau juga kan. Dalam syurga dia, ureueng kaya meupaté-paté. Jadi, kok lebih dari tanah kan? 18 hektar, sebentar tu kacau. Ngom peugadoh. Nyang keunoe 18 hektar, sekian meter, nyang keunoe belah, nyang ada kok peugadoh. Pokoknya betul-betul bagus, keunoe ada nyang betul-betul bagus. Nyang tanoh kok nyang telah pula sawit dan nyang kuat kah, nyang telah mau deka, pasti nyang ka baju harum ada kok. Betul bagus tu malaikat apa nak kamu keunoe? Kon aku meurunoe teungku, biar hana peugah masalah nyan malaikat, apa nak tanyong? Kon ka tanyong malaikat teungku, biar hana peugah, apa nak tanyong teungku laén? Tanyong keu malaikat bèk ngenyek dak kah? Nyang ka mulai tanyong hana lé ju, nyang ka meudapi-dapi sinoe. Nyang boleh tanyong masalah inong, peuboh. Paham? Nyang keu makai bang lé inong model ramé dak. Saboh pih. Nyan picot pun nanti mam lé. Nyang saboh cot pun tanyong. Ulôn mampu teungku, ulôn mampu. Saya didik dia lahir dan batin. Nafkah lahir saya berikan, kemudian nafkah batin saya berikan. Saya sanggup empat teungku. Hana sanggup laju. Meunyoe kira-kira hati kampung. Hana peugah, meulapoh-lapoh tanyoe dia. Ingat. Nah, eh? Ingat, nyang sanggup sanggup ju, nyang hana hana ju. Ingat. Jadi, orang sok nabi yang paling lama diproses oleh Allah di akhirat nanti, tak lain dah Nabi Sulaiman alaihissalam. Apa? Karena beliau hidup bergelimangan harta. Ureueng nyang paling teulat lheueh proses teungoh di akhirat, itulah orang yang kaya. Tapi ingat, orang yang kaya juga bisa lebih dulu masuk surga dibandingkan yang lain. Riwayatnya pernah lôn peugah Bapak Kuman Bandung. Satu riwayat. Singoh di pintoe syeuruga itu ada empat orang manusia meudakwa watèe nyan tidak makan syeuruga. Meuawai-awai tamong. Ulama, ulama di pintoe dakwah nyan. Ulama, mati syahid, haji mabrur, kemudian lheueh nyan yaitu orang kaya dermawan. Orang kaya dermawan. Nyan empat. Peugah lé mati syahid, lôn ilèe tamong syeuruga, bèk malah. Oh, hanjeuet, ikeu lé haji mabrur, lôn haji mabrur. Keu lé mati syahid, haji kah mabrur karena lôn. Bukan makan kah mak, aman di jalan. Sebab lôn maté muprang, tunggu ya. Lôn nyang peuteun agama dilèe, saya berperang dengan kafir, sehingga Islam itu menang. Islam jaya. Mangat awak nyoe jak, cuma tinggai peugah paspor sagai. Hana itak-tak lé bak jalan. Nyoe karena lôn muprang dilèe watèe saboh mata, mati syahid. Lôn ilèe tamong syeuruga, tinggai ka. Lé ureueng kaya dermawan, awak kah bandua kon dui lé. Lôn leubeh dilèe. Oh, hanjeuet. Lôn haji mabrur, lôn ilèe. Hanjeuet, lôn ilèe, lôn ilèe. Lôn ilèe, lôn ilèe. Ulama teungah dah. Ulama cit teungah. Ulama nyan sebenarnya, bang, ya. Dari dunia dia mengalah sampai ke akhirat nanti. Itulah sosok seorang ulama. Ulama, kalau di dunia nyoe ilmu teuntèe, Untuk lihat dengan beda. Tapi yang hakikat sebenarnya ulama dari dunia sampai ke akhirat dia sabar. Nah. Kiban tuhu, guna awak nyoe. Nyoe kau awak nyoe juga dia. Laju jawab nyoe bileh. Bileh malaikat Allah Taala, malaikat Jibril. Jibril, na lôn tuan ya Allah. Kai dakwah, kiban ni, buat manja. Dia. Turun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Jibril. Tengok dakwah. Ibu. Masalah ibu. Mawai tamong syeuruga, Jibril. Mawai tamong syeuruga. Gata apa amalan gata? Mati syahid. Jibril. Lôn keumeupang di dalam membela agama Allah. Lam kawan kafé peutamong. Utak bahu keunoe bak tapak. Utak bak tapak keunoe cantik keunoe bak ulèe. Banyak kafir mati dengan di tangan saya, Jibril. Keker pat laén, keunong tak laén. Awak nyoe 16 lôn beudiang. Mati-mati awak. Lôn peuduek agama Allah, lôn mati syahid. Jadi, mati syahid leubeh awai tamong syeuruga dibandingkan nyang laén. Maka itu keuneuk awai tamong syeuruga. Geuh nyan. Nyang peugah bak kah keu awai, awai mati syahid tamong syeuruga tau. Nabi peugah lagèe nyan. Na meurumpok Nabi kah? Hana. Mantong jipeugah kah? Ulama tukang peugah. Ma meunyoe ulama tukang peugah awai kah tamong syeuruga, beutôi awai kah ngon ulama? Beuawai makan ngon ureueng peugah. Kon kan baru dua lah pokoknya awak peugah nyan lagèe nyan, ya, pokoknya makan. Cuk dia mah, kena dah peugah, kena cari dulu, nah, teman kau dah, nampak aku dah dulu, nama dia, peugah dia. Tak cocok orang memberitahukan lebih dulu kamu dengan orang yang memberitahukan. Kan cocok, tak cocok, jangan lupa malu, tapi peugah lagi nya. Mudah bah. Tahu, lôn haji mabrur malaikat. Mabrur, mabrur malaikat. Kupeusapat péng di lubuk malaikat. Aneuk lôn di Malaysia bekerja, malaikat dikirim belanja keu ulôn. Peumeunan sisihkan belanja dan pakai lam celeng. 16 tahun malaikat saya itu memaksa untuk meuceleng malaikat hingga meuteumé lôn ék haji. Kemudian bila lôn daftar, lôn preh lom watée nyan malaikat 17 tahun. Rak ijo aneuk mada baru ibu dawa malaikat. Mabrur, mabrur malaikat. Jadi, haji mabrur lebih dulu masuk surga dibandingkan orang yang lain. Al-hajjul mabruru laisa jaza illal jannah. Ureueng haji mabrur hana balasan laén di sisi Allah kecuali surganya Allah. Dia ingat. Awai, awai lom. Kau peugah apa? Kon ulama haji. Jadi, meunyoe ulama, kon haji ka haji tu, bukan ulama tu, ya. Rek dulu dulu, ada dulu dulu. Kan? Saya dititipi harta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika hidup di dunia. Hanya orang kaya. Saya kaya, Jibril. Tapi sebahagian besar harta saya, saya infakkan di jalan Allah. Hanjeuet lôn kalon na fakir miskin. Hanjeuet lôn kalon na aneuk yatim. Walau mak ai tuha, walaupun mak ai muda, aku sama. Kon maté mak ai muda, aku sayang yatim, ah. Maté mak nyang ka tuha lôn sayang jih. Pat na lôn kalon rumoh-rumoh nyang memang terbengkalai, saya bangun untuk bisa mereka hidup dan beribadah di sana. Pat na majlis-majlis taklim lôn peugah. Pat na pesantren-pesantren lôn wakaf inan. Bahkan lôn kupeugöt dayah saboh ata lôn, kemudian lôn gaji teungku duek-duek inan. Awaknyan teumeubeuet inan. Tugaih lôn, tujuan lôn hana laén supaya dengan harta nyoe bisa menghidupkan agama Allah, bisa mencerdaskan bangsa dan umat. Nyan tujuan lôn. Pat na peperangan di fisabilillah lôn kirém péng. Watée nyang Palestina teungoh muprang lôn kirém melalui rekening, tak siapa yang tahu yang kukirimkan itu selain saya dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pat na ureueng gasien lôn bantu. Jakeuet lôn peuteubiet, hareuta lôn meutamah luwah, hareuta lôn meutamah le, keberkahan Allah berikan di sana untukku. Maka orang kaya yang dermawan lebih dulu masuk surga dibandingkan orang-orang yang lain, malaikat. Oh, lagèe. Peugah, peugah. Ulama peugah. Dia nyang ulama peugah, bawai makan ulama. Pokoknya ulama peugah. Ada. Jadi, ya. Ulama, nan lôn ya Rasul, nan lôn malaikat Allah. Kau yang lebih dulu masuk surga. Kau yang lebih dulu masuk surga. Kheun lé ulama watée nyan, Jibril. Malée that até lôn Jibril, kalon lôn awai tamong syeuruga. Inilah sosok seorang ulama. Malée that até lôn Jibril kalau lôn awai tamong syeuruga. Pakon? Lôn jikheun ulama Jibril tak lain dah berkat bantuan orang kaya yang dermawan ini. Lôn peudong balée dilée jih nyang bantu. Kemudian lôn peudong kabilah gobnyan nyang tukang sumbang. Kemudian lôn ingat gobnyan nyang gaji-gaji guru. Lôn jikheun abu karena beliau, karena rayeuk pesantren lôn ngon beliau. Maka malée that lôn rasa jih kalau seandai lôn leubeh dilée tamong syeuruga dibandingkan dia. Jadi, bak ureueng syeuruga, ureueng kaya dermawan tamong syeuruga lebih dulu saya di belakangnya. Oh, gét nyan. Jadi, orang kaya, lôn malaikat. Ada mau kata ilée? Aku peugah bunoe na pati. Cit lôn ilée, katanya. Kalau jubah Haji Mabrur, ayo katanya. Oh, lôn, oh, lôn, oh, lôn. Mong surga. Ulama mati syahid, kemudian baru haji yang mabrur. Nyan ibu bapak dan bantu. Maka karena demikian, kalau bapak bunoe, orang kaya yang dermawan bisa lebih dulu masuk surga, walaupun hisabnya nanti lama. Dan orang miskin, geukheun lé Nabi tanyoe di malam Isra wal Mi'raj, kebanyakan yang geukalon dalam surga tak lain adalah orang miskin dan redha dengan kemiskinannya. Hana Allah galak. Maka teubeutôi jih kan geujok tanyoe kureueng hareuta nyan, teubeutôi jih karena Allah teuma sayang keu tanyoe. Ada negeri nanti yang lebih cantik, lebih indah di luar sana, ibu bapak, setelah kita meninggalkan dunia yang fana ini. Yang kekal abadan abadi selamanya kita di sana. Oh ya Allah, ya Karim. Kalau geupeudeuh syeuruga jinoe lé Allah Taala bak geutanyoe, geupeudeuh sigoe lét mantong, hana yum donya nyoe rasa jih dibandingkan syeuruga itu. Kalau seandainya Allah nampakkan tempat kita di surga, geugantoe lé Allah Taala donya peue nyoe, gadoh lagak donya nyoe dibandingkan dengan surga Allah. Ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala qalbil bashar. Sesuatu yang tak pernah ditengok oleh mata, tak pernah terlintas di hati, tak terdengar oleh telinga, dan tak pernah terlintas di hati dan pikiran manusia. Nyoe keuh nyoe nikmat syurga. Makanya kakak tuan bandum, tujuan hidup seorang mukmin bukan di dunia. Tujuan hidup seorang mukmin tak lain abang, yaitu surga, darul qarar, dar, rumah nanti kampung halaman yang kekal selama-lamanya kita di sana. Meuteupeu keu uroe tuha. Karena nyoe kon tujuan udeb tanyoe. Tujuan tanyoe geupeudeb lé Allah Taala hana laén supaya teunang singoh di akhirat. Maka sigohlom teunang nyan, sigohlom seunang, seumah Tuhan. Sigohlom teunang, peutaat keu Allah. Cara taat jih kiban teungku? Patuh peurintah Allah. Cara patuh jih kiban teungku? Seumayang. Cara seumayang kiban teungku? Beuna iéleumé. Untuk beuna iéleumé kiban teungku? Jak majlis taklim. Jak majlis taklim kiban teungku? Jak, aku bagi. Jak. Malam Selasa. Malam peue? Jumat. Sabtu. Aneuk muda na. Ureueng tuha na. Nyang aneuk muda meusaho, hana krim icin dan inong. Iji jak peue ka teubeutôi hana musti beuna teumpat lagèe nyoe. Inong ju lé ikam. Dan tunggu. Tunggu nyang sikana, bukan nyang sikana. Adik-adik yang muda-muda belajar kepada guru-guru kita. Ono bak guru-guru tanyoe nyoe, supaya kita bisa nanti menjadi imam bagi, setidaknya beujeuet keu imum keu inong tanyoe ka jeuet. Meunyoe ureueng laén kadang hana patéh, dengan copot nyoe. Inong nyoe ka patéh nyoe. Meunoe lakèe meurunoe jak seumayang, lakèe meurunoe puasa, lakèe meurunoe cara azan, lakèe meurunoe tauhid. Cubalah. Rukun qauli, rukun fi'li, rukun qalbi dalam seumayang lakèe meurunoe. Insya Allah, kon demikian adik. Walaupun kalian tak duduk di pesantren, kalian bisa menjadi imam di kemudian hari. Dan nyang ulang-ulang sampaikan ibu bapak, ilôn lôn peubuet cit lagèe peubuet lé gurèe tanyoe nyoe. Leubeh kureueng lôn peutupat ayat seumayang nyoe 2 tahun. Jumlah mereka itu lebih kurang 70 leubeh. Tuha muda 70 droe trok nyang ka meucuco. Useuh mandum. 74. Sidroe-droe. Meusidroe han teuma. Trok bak tahiyat, attahiyatu, munkaratu, salawatu, la ilaha illallah. Dari pajan nèk lagèe nyoe nèk, dari ureueng nyang kon, ikheun mangat asoe deh. Cuco ka lahé. Ya Allah, ya Tuhan, lôn peutupat. Tapi watèe lôn peutupat ngon ibu bapak dan bandum, bisa menjadi imam ngon ayat seumayang manyèt, ngon seumayang jenazah lôn peurunoe, bisa dong keu imum 13 orang. Han kon di pesantren, tapi bisa berdiri sebagai imam. Potensi berdiri sebagai imam itu bisa. Teukeudi meuninggai mak, bisa jih lôn dong keu imum. Nya, payah laén na tunggu, nyang laén na hana tadong keu imum, ka tuha-tuha dah. Allahu Akbar. Hana gèt timang lé. Allahu Akbar. Nyang muda-muda lagi nyan. Nyan hai teumpat akbar takheun, kebak takheun, bak takheun, bak, bak, bak takheun. Tak karap deh. Ya kan? Jadi, lôn peurunoe. Cara lôn peurunoe kiban? Lôn praktek. Lôn peurapa ayat seumayang manyèt, lôn praktek. Cara praktek, lôn jeuet keu manyèt. Kiban seumayang? Alah, manyèt udép ka seumayang? Shalli ala habibil Allah, Allahu Akbar. Lôn ingat. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Lôn bèk-bèk mata tu. Bèk tunggu kalon keunoe tunggu. Mayang ju lôn tu. Manyèt udép. Lôn jeuet keu manyèt. Dup nan tapéh lôn watèe nyan. Dup nan lôn deh. Aneuk bui peue, lôn jeuet keu manyèt. Ibu-ibu nyan, kakak-kakak, geutanyoe kakak, kon beutôi geutanyoe ayat seumayang cit ka habéh jeuet. Cuman nyang jeuet tanyoe jeuet yoh watèe gadih tanyoe dilèe. Jeuet watèe ubit-ubit tanyoe dilèe. Cubalah nantikan, cuba peutupat di bak gurèe tanyoe inoe. Cuba gurèe dengarkan Fatihah lom sigoe gurèe. Imam pun hana. Sebab, nyan bapak. Fatihah itu rukun seumayang. Kalau hana timang rukun, han sah seumayang. Nyoe peukara jih. Seumayang soe dong jeuet. Oh, tunggu, tanyoe tunggu kan Allah Taala, Tuhan Maha Mengetahui dulu. Akan tatem peubuet dan dumba di atas kata tem, Tuhan mengerti keadaan nyoe, mengerti. Cuman kon nyan hukumi. Kalau seandainya Tuhan mengerti kepada orang yang baik, tak ada Allah mengutus para nabi dan rasul. Hana ulama. Geuutus nabi supaya kita pintar. Geuutus ulama supaya kita belajar. Peubeutôi cara ibadah. Maka jih dong, ureueng dalam donya nyoe kakak ibu abang, na dua perkara. Na ureueng nyang hana seumayang, na ureueng nyang seumayang tapi hana dikira di Allah Taala ureueng nyang seumayang. Dia ureueng seumayang, dia ureueng nyang hana seumayang, yaitu ureueng nyang di mana mereka tak sembahyang sekalipun. Tuhu hana, dah hana, hana seumayang. Yang kedua, ureueng nyang seumayang, tapi tak dianggap sholat dalam syariat. Tok, Ureuëng nyang hana muphom tata cara seumayang, rukun qauli hana muphom, rukun fi'li hana muphom, rukun qalbi pih hana. Nyoe juga, walaupun dia sholat, oh, kita seumayang, kalau hana nyoe kakak ibu teman, tetap kita akan dianggap sebagai orang yang sholat adanya. Maka peugöt majelis taklim lagée nyoe, supaya kita dianggap. Dan nyoe peue sah hana seumayang, peue sah hana, masalah geuteurimong urusan Allah. Asai sah lé. Lagée nyan jih. Kon makna jih kon. Oh, ya, keunan Allah Taala, berarti nyoe kan kata tim, kata tim nyoe, Allah Taala, apa mampu ni? Apa mampu ni? Apa mampu ni? Ditanya Allah Taala, ya, apa nak kata maya, tapi dah nyan tu. Kemudian dia nyan salah tu. Nyang sarong lôn, begitu. Anak kita lagi dah. Kenapa kau tak belajar? Nah, cuma meurunoe, ya Allah. Majelis taklim bukan kata. Engkau payah tak kuja, kan dong rumpok majelis taklim tapi hana gét, engkau payah ya, majelis taklim, majelis taklim umum. Padahai bukan kata. Nyan katanya, sebab tobat yang paling utama di dalam, yang pertama dalam Islam itu bukan tobat dari hana seumayang. Tobat yang pertama yang ditekankan dalam Islam, tobatnya kita daripada kebodohan kita sendiri. Sebab Bapak Ibu tadi pernah dalam kebodohan, dosa besar setiap harinya. Kon hana kebodohan nyang ka teupeue mandum, setidaknya ka teupeue mantong seumayang, ka teupeue cara seumayang. Trok bulan Ramadan, ka teupeue bulan Ramadan. Itu sampai peugah lagée nyoe. Nyan teungku-teungku nyang muphom kamoe ureuëng awam, pane na muphom. Kon lagée nyan, nyoe wajéb mandum. Kon bak teungku. Ya. Ya. Gampang kan? Kaji ada bikin ibu-ibu tu. Yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, makanya cobalah. Coba biu-biu, biu-biu, perhatikan, perhatikan cara-cara kita ibadah. Dah, kembali kita ke persoalan dasar tanyoe bunoe tu, Saidina Ali nyang teungeut bak teumpat éh Nabi tanyoe. Abu Bakar, "Lôn tuan ya Rasulullah." "Kau bawa saya ya Rasul," Abu Bakar. "Oh ya Rasulullah, tajak ju ilée." Jeh, geuteubiet Nabi, geucok tanoh, geucok anoe, saboh geugang, geutipu, serak. Tertidur semuanya ketika itu. Tertidur. Ureuëng nyang keliling-keliling rumoh Nabi tertidur mandum. Meunan tertidur awak nyoe bunoe ibu bapak, Nabi melangkah selangkah demi selangkah dengan Abu Bakar, berangkatlah Nabi sampai ke Gua Sur, ke Gua Hira. Jiôh Mekah ngon Gua Hira nyang kon toe kali ini. Jauh. Tapi dengan kaki Nabi menempuh perjalanan di malam hari ketika itu. Lagée nyan leupah Nabi tanyoe, sadar kafir Quraisy. Beudôh mandum. Tamong lam rumoh Nabi. Ban geulop ija limbot watée nyang keuneuk dak, kadang Saidina Ali. Teubak nyoe banyak. Ali, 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 Ali. Kon Muhammad, kon Muhammad. Ada. Awak, oh, yo. Yo kan Ali. Sebab sahabat Nabi nyoe na dua nyang paleng yo kafir Quraisy. Dan dua droe nyoe paleng seugan. Nyang yo yaitu Saidina Ali dan Saidina Umar. Kemudian nyang seugan awaknyan Abu Bakar ngon Utsman. Nyoe Abu Bakar ngon Utsman nyan seugan, awak kafir Quraisy seugan keu Utsman dan Abu Bakar. Pakon seugan? Karena Abu Bakar nyoe lembut hatinya, dermawan orangnya, sama dengan Utsman. Beliau pengusaha. Jadi, soe mantong peureulée bantuan, geujok. Hana musti ureuëng-ureuëng nyang toe-toe keunan. Utsman, mantong péng biu. Yo, soe mantong? Utsman, keuneuk acara, peugöt acara, sumbangan biu. Nyoe péng. Tetap geujok. Jadi, ureuëng seugan kepada beliau. Abu Bakar juga demikian. Lagée nyan. Tapi nyang dua, nyoe kita tahu Ali, Umar. Nyoe kan tampal nyang meukadeung ping. Saidina Umar dan kafir, Iblih yo keu Saidina Umar. Kan lagée nyan? Adi dak? Ban geubuka, watée ban jibuka lé awaknyan Ali di dalam. Oh, gata Ali. Oh, apa? Kon kamoe pike Muhammad. Meunyoe Muhammad apa? Kon anak-anak, anak-anak apa kon boleh tak buka, kamoe berarti kamoe teubiet juga, hana masalah lé, yang ibu, hana masalah lé, yang ibu. Cukup puing Saidina Ali berangkat awaknyan tu. Lari Muhammad. Ali di dalam. Bai deungon Ali bubar. Jadi gagal. Nyoe ibu bapak nyang keuneuk tapeugah inoe bunoe peue? Kecintaannya para sahabat kepada Rasulullah nyawa jadi taruhannya untuk membela Nabi Muhammad. Kaitannya abang kakak ibu tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, kadang tapeugot lut, kadang tapeugot. Meunyoe inoe na peugot-peugot pun? Bu? Oh. Oh, lagèe nyan. Geutanyoe na péng 2 juta. Nyoe teungku lôn péng 2 juta untuk peugot mulod, teungku peusiap makanan teungku, makanan dan ongkos teungku. Jeuet. Alhamdulillah. Lôn cit na 1 juta teungku. Hana masalah. 500 ribu lôn nyang na teungku. Hana jeuet keu hai. Ilôn 100 nyang na teungku. Jeuet. Ilôn nyang na manok saboh teungku. Na masalah. Cok manok pih, blah dua, tupet, panggang. Ha, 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 ha. Nah, kemudian cok peuék boh kicap ya tu. Mé bak awak meudike. Awak meudike yakin lôn keunan mandum ada. Ya kan? Ya kan? Pokoknya bukan wi mulod Nabi singoh. Itu karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Nabi itu lahir bertepatan pada malam Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh. Dalam kitab Al-Barzanji geukheun, lahé Nabi tanyoe itu ibu bapak bertepatan pada hari Senin, yaitu tahun gajah, di saboh kampung di kota Mekah, disebut kampung kelahiran Nabi itu Kampung Ain. Peue nan gampông adék teumpat lahé Nabi tanyoe? Gampông Airash. Mana kau peugah teungku lahé Nabi di kota Mekah? Itu juga benar. Kalau kotanya kota Mekah, kalau kampungnya kampung Airash. Kalau anda tanya, katanya umpama jih, "Mak, pat lahé Nabi tanyoe?" Kota Mekah. Peue nan gampông teumpat lahé Nabi tanyoe, ayah? Gampông Airash. Sebagaimana dimuat dalam kitab Al-Barzanji karangan daripada Imam Abu Ja'far Al-Barzanji itu. Kampung Airash. Kampung Airash itu berada dalam ruang komplek Tanah Haram. Itu Kampung Airash. Nan lahé Nabi tanyoe. Kemudian, kalau ikut dalam Ni'matul Kubra alal Alam, ya, Nabi tanyoe lahé dibidani oleh empat wanita istimewa. Nyoe na peuet droe jeuet keu bidan Nabi. Siti Asia, Siti Maryam, Siti Hawa, dan Siti Sarah. Kalau kita baca dalam kitab Al-Barzanji, senada dengan pun dalam kitab Sirah An-Nabawiyah, lahé Nabi nyoe dibidani oleh dua orang wanita. Nah, Siti Asia ngon Siti Maryam. Na nyang peugah bidan Nabi peuet, na nyang peugah dua. Toh nyang beutôi teungku? Ban dua beutôi. Sebab tanyoe hana inan watée nyan. Meunyoe na tanyoe, mangat tanyoe. Nyoe lôn peugah ban dua riwayat nyoe keupeue? Supaya singoh nyoe na gurée tanyoe dan peugah haba nyoe, bidan Nabi peue? Hana guna peugah. Eunteuk beda peugah, bidan Nabi peue, apa peue? Engkai peue, engkai peue. Ha, dong ka, itu dari nek dong can dua, bidan Nabi jih ka peue dong, jangan sesat, nek. Ka! Ada riwayat, empat. Bak malam nyang Siti Aminah sedang duduk di tempat tidur beliau. Teungoh-teungoh geuduek bak teumpat ék. Seurang geupandang tiang rumah beliau. Lagée nyan teungoh geupandang rumoh ibu bapak. Lam saboh riwayat geupeugah watée nyan tiang itu perlahan-lahan lam pandangan Aminah terbelah. Di ketika tiang terbelah, rumah tak roboh, tapi tiang terbelah ngon izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teubiet nyang pertama dalam tiang nyan itu Siti Hawa. "Assalamu alaiki ya Aminah." "Alaiki salam." "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana. Lôn nyoe Aminah Hawa, ibunda daripada seluruh umat manusia nyang dalam bumoe nyoe." Teukeujot Aminah, "Oh, nek wa. Nek wa," geuhnyan. "Beruntunglah kau Aminah, rahimmu dipakai, dipinjam oleh Allah untuk mengandung rahmatan lil alamin. Tak ada wanita yang paling istimewa, Aminah, dari pertama saya diciptakan oleh Allah sampai kiamat terjadi, kecuali dirimulah ratunya perempuan itu." "Alhamdulillah, makasih, Nek." "Sama-sama." Duek Siti Hawa di samping kanan Aminah. Kemudian teubiet teuma Siti Sarah. Siti Sarah tu peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon jeuet peurumoh Nabi Ibrahim nyang jeuet keu bidan Nabi? Padahai le peurumoh-peurumoh Nabi nyang laén jeuet keu bidan Nabi. Kenapa? Ya. Yang pertama, alasannya karena Nabi Muhammad nyoe keturunan Nabi Ibrahim. Yang kedua, karena Siti Sarah nyoe geupaké lé Allah Taala untuk bidan Nabi, karena perempuan yang paling sayang kepada suami itulah Siti Sarah. Luar biasa sayangnya kepada Nabi Ibrahim. Engka sayang, Siti Sarah nyang yue meukawen Nabi Ibrahim saboh teuk. Itanyoe tateujeuet yue lakoe meukawen saboh teuk? Hana teujeuet. Tapi Siti Sarah geupeuteun até bagi dua lakoe nyoe brat teuka. Hai tateun. Tapi Sarah, Bang Him. Ka ubah ata tanyoe. Kawinlah kau satu lagi, Bang. Kuizinkan kau kawin satu lagi, padahai hana kai-kai, di PJ. Nyoe, Bang, saya izinkan engkau kawin satu lagi, Bang. Ah, kheun bak Nabi Ibrahim. Jika nyoe Sarah, lôn jeuet kah dong inong lôn. Jeuet kah dong inong lôn. Bila kawin lagi, Bang, kawin. Sarah, Bang. Sarah, kawin, Bang. Meukawen keu aneuk, meukawen. Bongkar juga, meukawen. Geupaksa meukawen Nabi Ibrahim. Pakon inong tanyoe hana lagèe inong Nabi Ibrahim? Karena tanyoe kon lagèe Nabi Ibrahim. Ha, kan? Beda peusalah cit inong. Iya nyoe gohlom yue rencana cit kana. Nabi Ibrahim ka geuyue tapi han keudè. Nyan leubeh. Model-model tanyoe, ujoe keudè. Han potong bebek antai rumoh. Ya, ya. Kawin, Bang. Tak usah. Kukau, istriku, Sarah. Bang, kawin, Bang. Abang butuh anak, Bang, untuk nyambung tongkat estafet abang sebagai nabi nantinya. Kawin, Bang. Meunyoe oh cit ka paksa lôn kawin, Sarah, kah nyang mita inong lôn jeuet? Oke lah, saya carikan istri buatmu. Mita, meuteumé Siti Hajar. Hajar, na lôn makcik, ikah ka tem kawin ngon lakoe makcik? Jujur ya, nyoe kawin lagi, kawin ngon orang tapi buah-buah mana tengok kan? Bibi kawin ngon. Kan jeuet makcik, nyoe hadiah lam pakak kan? Keu makcik cit kiban, dua-dua tanyoe inan. Makcik pih habéh di tabong. Dua tanyoe. Makcik cit jeuet. Oke, oke. Kan, meugawe? Yang tukang rias pengantin Hajar siapa? Sarah. Peurumoh tuha tukang rias pengantin. Inan keu jiteubiet na pakai tubang. Binéh na pakai tubang. Oh, pakailah subang ni, Sarah. Hajar, biar cantik kau ditengok Bang Him nanti di kamar. Oke, dah. Dah, ya? Sebab tong dia dapat anu-anu tubang ni tubui gurèe nyoe bah nama maaf. Iji mutok mungkin ternyata tubang nyoe peureulèe oh watèe lam kamar. Lagak. Na hiasan. Bèk pukong lagèe KI. Aja, ya, pakai tubang. Itanyoe lheueh bloe bang, ibu bloe. Nyoe ramé nyang hana tubang, walaupun di dalam. Oh, tubang. Selamat dilakukan. Eh? Nah, nikah. Lahirlah ketika itu Nabi Ismail bak Siti Hajar. Tak lama berselang, Allah izinkan pula Siti Sarah mengandung, yaitu lahir kepada beliau anak Nabi Ibrahim yang bernama Nabi Ismail nomor dua-dua. Ishak. Kata kai peuleuh noh ke? Mak oh cik kapal tidak lewat ke? Kalau lam bingung berjalan ni. Jadi kak, menjadi bidan daripada Nabi Muhammad. Duduklah Nabi Muhammad, Nabi Rasul Sarah di samping kanan, samping kiri Siti Hawa di kanan, di samping kiri Siti Sarah. Luar biasa. Keluar kemudian Siti Asiah. Siti Asiah tu Peurumoh Fir'aun. Peurumoh Fir'aun pakon jeuet keu bidan Nabi. Walaupun Asiah istri Fir'aun dan sekalipun Fir'aun tak dapat menyentuh Asiah. Wanita yang selamat mempertahankan agama sebahagiannya adalah Asiah di dalam istana Fir'aun. Akhirnya, ya, Masyitah menyembunyikan keimanannya, tapi ketahuan. Di ketika ketahuan, digoreng oleh Fir'aun, dicrok, crok, crok, diterus. Diterus.